Phung sang Ơi Adai ƀing ta pơđŏk tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal, laih anŭn Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai, Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi pơlir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta kơp hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai Maliver, pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih. Ih jing Ơi Adai pô prŏng hloh, glông hloh abih bang, pô hmâo tơlơi dưi mơyang hloh kơ abih bang. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă ngŏ adai yŭ lŏn tơnah anai. Leng kơ Ih pô yơh hrih pơjing. Laih anŭn Ih jing pô bă hăng tơlơi khăp pap. Ih hmâo pơrơđah rai tơlơi khăp Ih hăng ană mơnuih gơmơi. Anŭn Ih pha brơi ană mơnuih gơmơi yom hloh kơ abih bang mơnơ̆ng pơkŏn, anŭn jing bơngăt hơdip hlŏng lar. Samơ̆ ană mơnuih gơmơi jing hĭ răm rơngiă klih yua tơlơi soh, nua pah kơ tơlơi soh anŭn jing tơlơi djai. Samơ̆ bơni hơơč kơ Ih Khua Yang yua kơ tơlơi khăp Ih. Ih pha brơi kơ ană mơnuih gơmơi, găn mơ̆ng ană Ih Khua Yang Yêsu Krist hmâo trŭn rai pơ lŏn tơnah anai, djai hrua kơ ƀing gơmơi. Ih pha brơi kơ gơmơi tơlơi dưi wơ̆t glaĭ pơrơnom hăng Ih. Ih yap gơmơi jing ană bă Ih, plei pla Ih, jing mơnuih lŏm kơ Ih, jing mơnuih dưi kơkuh pơpŭ Ih Khua Yang. Abih bang tơlơi khăp pap prŏng prin Ih gơmơi ƀu anăm pơblang tơl yap ôh, gơmơi kơnơ̆ng mă tŭ hăng bơni hơơč Ih Khua Yang. Laih anŭn bơni Ih dŏ hrŏm djru tŏng krah phung sang Ơi Adai Ih, bơni pơ plei Breng anai. Laih anŭn ding kơna Ih, ƀing tha sang yang, abih bang ƀing djru bruă, wơ̆t abih bang ană bă phung sang Ơi Adai Ih tui găn, amăng abih sa rơkơm. Laih anŭn hmâo hrơi mông, dưi pơgop glaĭ, kơkuh pơpŭ, laih anŭn amăng tơpul, anet rĭm čô gơmơi, dưi ăt pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi mă bruă kơ Ih, dưi găn amăng sa rơkơm. Pơ anai mơguah anai, Khua Yang, Ih hmâo čông tăt abih bang rĭm čô gơmơi, dưi rai mŭt amăng anih kơkuh pơpŭ anai, kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih. Rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi prăp pre, laih anŭn tơlơi adoh, tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, wơ̆t mă bruă kơ Ih hăng dram gơnam kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Rơkâo tơlơi pap Ih, Ama Ih djru kơ tŏng krah hơdră gơmơi, tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ gơmơi dưi găn amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Pơ anai ơ Khua Yang, gơmơi iâu laĭ mơ̆n, kơ tơdah hmâo met wa ơi yă, hlơi dŏ amăng tơlơi ruă duăm gah drơi jăn. Rơkâo Ih ăh tơngan tơlơi dưi mơyang Ih ƀơi mông anai. Ih pơsuaih hlâo abih bang, laih anŭn pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Pơ anai ơ Khua Yang ăt iâu laĭ mơ̆n kơ hlơi pô dŏ amăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngơ̆t kơtraŏ, kơ drơi jăn tơlơi pơmĭn. Rơkâo Ih pơblum, laih anŭn mă đuaĭ abih bang pha brơi tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi amăng mơguah anai. Kiăng kơ ngă pơhing ang anăn Ih Khua Yang hơi. Pơ anai kiăng kơ rĭm čô gơmơi rai pơ anai, kơkuh pơpŭ kơ Ih thâo prăp pre, prăp met. Yua kơ Ih jing Ơi Adai bơngăt mơyang, tui anŭn yơh khŏm gơmơi kơkuh pơpŭ hăng bơngăt jua laih anŭn tơlơi sĭt. Abih bang tơlơi gơmơi ngă anai, kiăng pơpŭ bơni hơơč Ih, ƀu djơ̆ kiăng pơư kơ hlơi hlơi amăng rĭm čô gơmơi ơ Khua Yang. Abih bang tơlơi gơmơi kơnang tơlơi pap Ih soh sel. Ƀơi mông anai, laih anŭn kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm djru gơmơi amăng tơlơi kơkuh pơpŭ rơnŭk rơnua mơ̆ng phŭn truh kơ pơjưh. Gơmơi bơni hơơč Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Tơlơi adoh mrô 204. jing kơ tơlơi adoh brơi tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi bơngač, hơdip pơtrang brơi kơ abih bang mơnuih. Ƀing ta lơ̆k hăng kâo amăng tơlơi adoh mrô 204. Akŏ ñu pơtrang bĕ tơlơi bơngač. Giŏng kơ ƀing ta adoh anai ƀing čơđai anet prăp pre. Hmâo lu rơbâo čô ƀing mơnuih dŏ amăng drơi mơnit, pơtrang bĕ tơlơi bơngač. Yŏng ƀing ta gah ba tơlơi phrâo Yang kơ gơñu, pơtrang bĕ tơlơi bơngač. Pơtrang bĕ tơlơi phrâo Yang Yêsu Krist kơ rĭm čar, ƀing rơngiă mă tơlơi soh gơñu, nŏ bơni ta trăp tap. Pơtrang bĕ ƀing rơngiă mă. Hmâo lu rơbâo čô mơnuih čang lăng tơlơi phrâo Yang Yêsu, pơtrang bĕ tơlơi bơngač. Nao bơngač ƀing gơñu dŏ mă mơnuih ôh, pơtrang bĕ tơlơi bơngač. Pơtrang bĕ tơlơi phrâo Yang Yêsu Krist kơ rĭm čar, ƀing rơngiă mă tơlơi soh gơñu, nŏ bơni ta trăp tap. Pơtrang bĕ ƀing rơngiă mă. Yêsu Yang ta ba tơlơi phrâo Yang kơ abih bang, pơtrang bĕ tơlơi bơngač. Pơtrang bĕ tơlơi bơngač. Ƀing ta kơ phrăm hăng ƀing čơđai anet. Pioh đĭ amăng tơlơi adoh, hrup akŏ ñu gơyut anet Yêsu. Kâo kơ ƀing čơđai anet. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta amăng tơlơi hrup hăng ƀing čơđai ană bă ƀing ta pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Ƀing ta tŏ tui amăng tơlơi hơdră ƀing ta, ta đŏk pơplih nao rai mrô 88, akŏ ñu dŏ mơdưh bĕ. Tơdah ƀing ta hmâo hră prŏng ta anai, ƀing ta lơ̆k amăng mrô pơplih nao rai mrô 88. Akŏ ñu dŏ mơdưh bĕ. Ƀing ta đŏk hơbĭt. Dŏ krŏng hăng iâu laĭ bĕ, kiăng kơ ƀing gih ƀu lê̆ amăng tơlơi plư, pran jua kiăng biă mă, samơ̆ drơi jăn tơdu. Brơi ƀing ta dŏ dơ̆ng hơdip găl djơ̆, kar hăng mơnuih dŏ amăng tơhrơi bĕ. Anăm jao gih pô kơ tơlơi pơgao hơnơ̆ng hăng tơlơi măt tơpai, tơlơi rih răm hăng tơlơi pioh pơdai, tơlơi pơrơdjơ̆ hăng tơlơi hil nač. Ơ adơi ayŏng, kơ mông hrơi ƀôdah hơbĭn khul tơlơi anŭn či truh, ƀu yom ôh kiăng kơ kâo čih kơ ƀing gih. Tơdah arăng laĭ rơnŭk rơnua mơak yơh, ƀu hmâo huĭ tah, tañ mơtam tơlơi răm rai hŭp či truh kơ gơñu, laih anŭn gơñu ƀu thâo klaih tah, hrup hăng tơlơi ruă nuă truh kơ sa čô đah kơmơi pi kian giăm hrơi tơkeng yơh. Abih bang ƀing gih jing mơnuih dŏ amăng tơlơi bơngač, jing kơ ƀing mơnuih lŏm kơ tơhrơi, ƀu djơ̆ mơnuih lŏm, ƀu djơ̆ mơnuih kơ mlam ƀôdah kơ tơlơi kơnăm mơmŏt ôh. Samơ̆ bơ kơ ih, ơ Timôthê, ih jing mơnuih kơ Ơi Adai, brơi kơ ih hơngah lui abih bang khul tơlơi anŭn bĕ, laih anŭn gir ngă tui khul tơlơi klă tơpă hiam, thâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, kơnang kơ Yang Yêsu, thâo khăp kơ arăng, gir kơtir laih anŭn pơrơmač ngă pơmơak hăng arăng. Amăng hră 1 Timôthê črăn 6, črăn 11 truh črăn 12. Tơlơi đŏk plih nao rai, ƀing ta čuh tui anŭn. Ƀing ta nao amăng tơlơi hrup hăng ƀing čơđai prŏng, pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh mrô 63, akŏ ñu Yêsu. Yêsu răk rong kâo, akŏ ñu. Kâo kơ ƀing čơđai prŏng. phung sang Ơi Adai ƀing ta rơmet amăng tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ pơala. Tơlơi iâu laĭ pơala anai kơ amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta gah anăp amăng hrơi anai jing kơ bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta prăp rơmet laih anŭn kiăng pơhơdơr glaĭ hrơi pơjing kơ ban truyền thông laih ñu hmâo 6 thŭn anai laih. Čăm ƀing ta đu iâu laĭ brơi laih anŭn bruă krah ƀing pô djă akŏ laih anŭn ban truyền thông anŭn tơlơi hơget ñu hmâo prăp pre. Tơdah amăng phung sang Ơi Adai ƀing ta anŭn tăm kơnh tơdah ƀing ta hmâo mông ƀing ta rai pơgop hrŏm hơbĭt hăng krah ƀing hlăk ai wơ̆t hăng ƀing kơr pơgă laih anŭn rai pơ sang Ơi Adai anai hlăk 6 mông kơnh. Ƀing ta iâu laĭ brơi amăng bruă tơlơi hơget ñu hmâo tơlơi prăp pre laih, kiăng Ơi Adai dưi wai lăng dŏ hrŏm hơbĭt hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn iâu laĭ mơ̆n, laih anŭn mă abih bang bruă amăng phung sang Ơi Adai ƀing ta, tơlơi hơget ƀing ta ngă giŏng laih, ƀôdah ka giŏng ôh. Ră anai amăng tơngan kâo ƀu hmâo hră ôh, tơdah ta hmâo tơlơi pơdah đĭ, ta pioh ƀiă mơnit mông. Tơdah ƀu hmâo ôh, kâo kơ tha sang yang ơi Khư đĭ pơanăp, pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng kâo. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai tơm brơi, hrơi anai nanao hlŏng lar. Ƀu thâo pơplih ôh. Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi khăp, phŭn tơlơi pap, tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng biă mă. Gơmơi kiăng pơhmô hăng đo, ƀu jum ƀu tơl ôh. Bơni hơơč Ih tơl tơlơi khăp Ih, pơsăn tơlơi hơdip Ih, čang song glaĭ ană mơnuih gơmơi mơ̆ng tơlơi soh, tŭ tơlơi ruă nuă, tơlơi djai. Laih anŭn ră anai Ih hơdip glaĭ, Ih dŏ glaĭ, Ih đĭ glaĭ pơ adai adih, Ih dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ih dŏ lăng trŭn hăng sem ƀuh rĭm čô gơmơi. Bơni hơơč Ih biă mă. Haleluya. Guah anai, ơ Ama ah, kâo gơmơi nao amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo yơh anai đĭ dŏ akŏ dŏ pơ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo rơkâo tơlơi khăp hăng tơlơi pap prŏng Ih pap brơi kâo đa. Kâo jing sa čô mơnuih tơdu, mơnuih kơƀah, mơnuih soh. Ơ Khua Yang, yua tơlơi khăp, yua tơlơi pap Ih. Ơ Ama ah, kâo dưi laih anŭn đĭ gah akŏ dŏ gah anăp. Ơ Ama ah, mông anai kâo pơala, rơkâo iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai blung hlâo ding kơna Ih. Ding kơna Ih jing Ih ruah, Ih iâu, jing djru bruă Ih amăng lŏn tơnah anai. Čang kơ ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam Ih, pơtô kơ ƀing ană bă Ih ƀơi lŏn tơnah anai, čang thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô pơklaih. Blung hlâo ding kơna Ih dŏ amăng sang Ơi Adai klôm, Tổng Liên Hội. Hmâo 29 čô, ơ Ama, hrŏm hơbĭt djru bruă amăng sang Ơi Adai Việt Nam gơmơi gah klông anai. Ơ Ama ah, amăng anŭn 21 čô djru hrŏm hơbĭt rĭm boh tỉnh, laih anŭn tơjuh čô dŏ hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai. Akŏ pơjing, pơčĕ amăng bruă, akŏ pơjing amăng sang Ơi Adai čar Việt Nam gah klông gơmơi, ơ Ama. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih pha brơi kơ ñu hmâo pran kơtang, hmâo tơlơi rơgơi, čang kơ tơlơi phrâo hiam Ih ba yua kơ čar Việt Nam gơmơi tañ truh, tañ thâo, hlâo Ih či trŭn rai. Ơ Khua Yang, rơngiao mơ̆ng anŭn, rĭm ding kơna Ih dŏ hrŏm, rĭm boh, laih anŭn xã, rĭm boh huyện, rĭm boh plơi. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih pha brơi. Boh nik ñu, Ih ruah, Ih dum dăp brơi ding kơna Ih. Thŭn 2024 anai či hmâo pĕ 100 čô hrŏm hơbĭt mă tŭ bruă jao dŏ rĭm boh plơi. Ơ Khua Yang, Ih djru dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu. Hơget bruă kơ ñu mă tŭ laih, Ih jao laih, čang kơ ñu dưi ngă pơjơ̆ng, laih anŭn ngă hiam, pơhmô, djru pơtô, jing kơ ƀing djuh đaŏ, čang thâo krăn anăn Ih, laih kơjăp amăng tơlơi đaŏ, ơ Ama. Djru mơ̆n sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, blung hlâo jing kơ ding kơna Ih, ơi Misen. Wơ̆t tơdah ñu tơha laih, samơ̆ kơnang tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, pha pran jua kơ ñu suaih pral. Laih anŭn tơlơi pơmĭn kơ ñu thâo, laih anŭn hmâo tơlơi rơgơi mơyang mơ̆ng Ih pha brơi, găn mơ̆ng tơlơi pơtô, găn mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, čang tơlơi dưi mơyang Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt. Rơngiao mơ̆ng ding kơna hmâo dua čô hrŏm hơbĭt djru bruă, laih anŭn djru kơ ding kơna Ih Ama Liver. Laih anŭn Ama ding kơna Ih Ama Pon, djru hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu suaih pral hmâo tơlơi rơgơi thâo mơ̆ng Ih mơ̆n. Gah anăp anai či djru bruă pơtô pơhrăm ƀing djuh đaŏ Ih, čang hmâo atur kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Djru mơ̆n jing čim čar kơ huyện Ia Grai gơmơi hmâo rĭm plơi. Ding kơna Ih hmâo dŏ laih anih kơ plơi Jut 1, plơi Jut 2, plơi Blang 1, Blang 2, Blang 3 hăng plơi Tŏng. Laih lu gah yŭ huyện Ia Grai gơmơi, laih hrup hăng lĕ jing kơ plơi Bang, plơi Lang, plơi Tang, laih anŭn gah ƀơi mơhai kơ plơi Mit, plơi Lŏn. Ơ Khua Yang sơai, kơ rơkâo Ih jing Ơi Adai hăng dŏ tŭm hrŏm hơbĭt pha brơi gơñu nao, laih anŭn đa kơ tơlơi phrâo hiam Ih, gơñu nao kơ pơtô tơlơi phrâo hiam Ih, čang kơ abih bang mơnuih, laih anŭn thâo hluh tañ kơhmal. Ơ Khua Yang sơai, Ih djru mơ̆n jing dŏ mơ̆ng rŏng anŭn, jing kơ ƀing djru bruă dŏ amăng rĭm boh sang Ơi Adai. Blung hlâo, laih jing kơ ƀing tha sang yang. Či čăm hlâo anŭn tha sang yang plơi Breng gơmơi hmâo 12 čô, 10 čô đah rơkơi hăng dua čô đah kơmơi. Ih djru mơ̆n jing kơ rơngiao mơ̆ng anŭn lu kơ tha sang yang rĭm plơi. Laih anŭn Ih djru mơ̆n abih bang ƀing hrŏm hơbĭt djru bruă tha hrăl đah kơmơi, đah rơkơi. Laih hlăk ai, hlăk krah, laih anŭn čơđai. Abih bang gơmơi jing mă tŭ bruă Ih jao dŏ amăng sang Ơi Adai. Čang Ih pha brơi kơ gơmơi hmâo tơlơi pơmĭn rơgơi pơčĕ pơjing sang Ơi Adai Ih. Čang kơ prŏng tui, đĭ tui. Čang anăn Ih hing ang, ba glaĭ lu mơnuih dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Ka thâo hluh, ka ƀuh rơđah ôh. Ơ Ama, găn mơ̆ng ƀing djru bruă yơh. Djru mơ̆n jing kơ ƀing djru đaŏ. Ơ Khua Yang sơai, Ih ruah sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi, laih anŭn sang Ơi Adai čim čar. Pĕh kơ 4000 čô mơnuih hmâo đaŏ laih kơ Ih. Đa tŭ ƀaptem, đa ka ôh. Amăng anŭn, ơ Khua Yang sơai, đaŏ, đa kơ ƀing đaŏ kơjăp laih. Ơ Ama ah, mơ̆ng tơlơi kơjăp anŭn, đa kơ bruă mă kơ ñu, pran jua tơlơi mĭn kơ ñu, laih anŭn mă bruă Ih rĭm hrơi, ƀu laih anŭn tah tai ôh. Khĭn kơ mă pơyơr pran jua, khĭn pơyơr hrơi mông, laih khĭn pơyơr prăk kăk. Anŭn jing kơ ƀing đaŏ kơjăp laih. Ơ Ama, Ih pap pơñai mơ̆n jing kơ ƀing đaŏ mơ̆n, samơ̆ dŏ tơdu. Ka thâo hluh, ka ƀuh rơđah ôh. Ơ Khua Yang, dŏ hmâo lu biă mă. Mơ̆ng tơlơi tơdu anŭn jing ka thâo hluh, ka ƀuh rơđah ôh. Dŏ khăp kơ tơlơi huă ƀơ̆ng, pơñim măt tơpai, ngă lu bruă ƀu hiam ôh. Hrup hăng mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ, kơnang tơlơi khăp, kơnang tơlơi pap. Ih jing rơpơdưh pran jua kơ ñu thâo krăn rơđah, Ih jing Ơi Adai pô mơyang. Ih djru mơ̆n ƀing đaŏ đa lui wir. Ơ Ama ah, Ih djru mơ̆n đa ƀing đaŏ laih anŭn čơlah đĕ. Hrơi anai jing kơ pĕh 20 thŭn rơgao, mơ̆ng thŭn 2001 truh hrơi anai. Hmâo lu djŏp adơi amai, phung wang nŏng djuai gơmơi. Laih anŭn trŏk jơlan čơlah đuaĭ tui pô anai hăng grê dih, ană mơnuih gơmơi pơčĕ tui. Ơ Khua Yang, abih bang tơlơi anŭn kơnang tơlơi khăp pap Ih. Ñu hrup hăng triu ƀu hmâo pô wai. Trŏk jơlan hơdip hrah hrŏng. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo Ih jing Ơi Adai mơyang. Rơpơdưh glaĭ bĕ, čang hơdơr glaĭ, čang wơ̆t glaĭ, pơtŭm jơnum glaĭ, hrup hăng ƀing đaŏ blung hlâo. Ơ Khua Yang sơai, Ih djru mơ̆n ră anai jing kơ đơđa ƀing đaŏ dŏ amăng tơlơi ruă duăm truh. Ơ Ama ah, hmâo lu rơnŭk ră anai ƀing đaŏ hmâo tơlơi ruă duăm. Wơ̆t kơ ană mơnuih gơmơi dŏ amăng lŏn tơnah anai hmâo lu tơlơi ruă duăm. Dŏ amăng sang pơgang hmâo mơ̆n. Đa dŏ amăng sang anŏ hmâo mơ̆n. Ơ Khua Yang, đa kâo dŏ duăm wên rơwo, laih anŭn sui thŭn jŭn blan ƀu thâo rơbat, ƀu thâo gŭ. Hrup hăng ding kơna Ih jing pô pơtô pơyơr, hrup hăng ơi Lưk. Ră anai dŏ hmâo tơlơi ruă, laih anŭn wên rơwo, ƀu thâo gŭ rơbat. Kơnang Ih jing Ơi Adai dŏ tŭm hrŏm hơbĭt jŭ lŏm ñu, čang ñu kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Đa dŏ amăng sang anŏ, laih anŭn ƀu thâo jơnum ôh, kơnang tơlơi khăp pap Ih, laih anŭn dŏ tŭm hrŏm hơbĭt ñu čuă ngui lŏm kơ ñu đa. Mơguah anai hmâo sa čô mơit, laih anŭn čang kơ djru djru laĭ brơi, sĭt laih anŭn hrup hăng ơi Lưk, plơi Bring Klâo, hmâo tơlơi ruă akŏ, ting wing. Ơ Khua Yang sơai, Ih jing Ơi Adai mơyang, Ih pơsuaih brơi ƀing djur djăm, ƀing tơm ruă hlăk Ih dŏ ƀơi lŏn tơnah anim. Laih anŭn ƀing wên wa, ƀing jao tơgai, ƀing laih anŭn yang sat mŭt Ih puh đuaĭ, ƀing djai laih anŭn hơdip glaĭ. Gơmơi đaŏ anăn Ih Yêsu Krist Ană Ơi Adai plơi Nazaret. Hrơi anai gơmơi rơkâo iâu laĭ Ih jing Ơi Adai mơ̆n. Lu ƀing djru đaŏ Ih, laih hơdơr tơngia, čang kơ đĕ kơ čang kơnang Ih, Ih hmư̆ bĕ hrup hăng ơi Lưk hrơi anai. Čang rơmang Ih pơsuaih brơi tui hăng tơlơi Ih kiăng. Lu ƀing ruă duăm mơ̆n, laih anŭn ka hmâo ôh, laih anŭn pơdah đĭ, samơ̆ kơnang Ih jing Ơi Adai hmư̆ bĕ. Ih djru kơ ñu, pơklaih brơi kơ, pơsuaih brơi tơlơi ruă duăm kơ ñu. Ơ Khua Yang sơai, tơdah hmâo hlơi pô, laih anŭn dŏ amăng tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi soh glaĭ, ƀu khĭn pơhaih pơdah đĭ ôh amăng sang Ơi Adai ƀơi anăp Ih, rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi. Yua tơlơi pơhiăp Ih hmâo ƀuăn laih hăng gơmơi amăng hră, laih anŭn 1 Yôhan črăn 1 črăn 9. Hlơi pơhaih tơlơi soh kơ ñu kơ Ih, Ih ngă tơlơi tơpă, Ih či pap brơi tơlơi soh, Ih či pơrơgoh abih bang tơlơi wĕ wŏ. Hrơi anai hmâo lu ƀing djru đaŏ, tơdah hmâo tơlơi soh, ƀu khĭn pơhaih pơdah đĭ ôh, kơnang tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi. Ơ Khua Yang sơai, Ih djru mơ̆n jing kơ bruă gah anăp amăng sang Ơi Adai. Rĭm boh sang Ơi Adai tar ƀar lŏn tơnah anai či prăp pre kơ hơdơr kơ hrơi Ih tơkeng rai pơ lŏn tơnah. Či jăm hloh, ơ Ơi Adai ah. Kâo rơkâo iâu laĭ, rơkâo Ih pô djru mơ̆n sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Či prăp pre hơ̆k mơak, hơdơr kơ hrơi Noel. Hrơi anai gơmơi hlăk prăp pre, laih anŭn pơdah rup sen. Ơ Khua Yang, rĭm čô rĭm grơi mă tŭ laih bruă. Čang rơmang Ih pha brơi tơlơi dưi mơyang Ih. Čang kơ gơñu tañ thuốc, ñu rơbat hăng kai tơngan. Čang kơ hiam klă, djơ̆ hăng rup. Ơ Ơi Adai ah, gơmơi ană mơnuih, gơmơi kơƀah biă mă lu mơta. Pơhiăp laih anŭn ƀu hai, ƀu hai ƀu geh. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn Ih jing Ơi Adai, pô pơkra brơi hrơi anai, hlăk gơmơi prăp pre. Čang kơ gơmơi či rơbat kơ hrơi gah anăp anai. Djơ̆ kơ lơ 24, 25 anŭn. Gơmơi hơ̆k mơak, kơ pơdah kơ bruă anai. Kơnang tơlơi khăp pap Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt. Rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt. Pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing đaŏ mă tŭ laih bruă ngă tơlơi anai ngă tơlơi anŭn. Ơ Khua Yang sơai, Ih djru mơ̆n jing kơ hrơi anai. Mơ̆n jing kơ klăm kênh, či hmâo bruă, laih anŭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, kơ pơjing, hơdơr kơ hrơi jing pơdah rup, jing kơ mơ̆ng hlâo truh hrơi anai jing kơ 6 thŭn. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt, laih ƀing kơ pơjing. Ding kơna Ih pơtô tơlơi pơhiăp. Abih bang ƀing djru đaŏ. Rai tŭm jơnum hrŏm hơbĭt. Abih bang bruă gơmơi čang ngă pơư pơang anăn Ih. Ơ Khua Yang sơai, gơmơi lăng glaĭ anih dih wih gih. Gơmơi kơƀah lu mơta biă mă. Čang kơ pơdah, čang pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih ră anai. Gơmơi hơ̆k mơak Ih pha brơi gơmơi. Hmâo mă rup, laih pơdah rup, laih anŭn pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih amăng rup. Laih anŭn tar ƀar lŏn tơnah či hmư̆, laih anŭn či ƀuh, hăng či thâo. Bruă mơyang Ih, ơ Khua Yang sơai. Anai kâo bơni hơơč Ih abih bang rĭm čô gơmơi. Rơkâo hăng iâu đĭ kơ Ih, Ih hmư̆ bĕ abih bang tơlơi. Mông anai, kâo pơjưh tơlơi rơkâo iâu laĭ. Ih hmư̆, tơdah kâo iâu laĭ, ka tŭm djŏp ôh kơnang tơlơi khăp pap Ih pô pap brơi. Kâo bơni kơ Ih, abih bang rĭm čô gơmơi hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ hrŏm hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta či pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing hlăk ai hlăk krah. Pioh đĭ amăng tơlơi adoh, hrup tơlơi adoh mrô 380. Akŏ ñu pran jua djă kơjăp tơlơi pap Khua Yang. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Khua Yang, kơkuh pơpŭ kơ Khua Yang hăng kram kơnam ƀing ta. Ơi Adai dưi pha brơi ƀing ta amăng năm hrơi rơgao, ƀing ta dưi mă bruă, čem dêh čar ƀing ta, dưi mă bruă tăp năng pĕ boh hlâo hlang ƀing ta, tăp năng bruă arăng čang gơ̆p ngă anai kai. Tơhơget Ơi Adai hmâo pha brơi, laih anŭn ƀing ta amăng năm hrơi rơgao, laih anŭn ƀing ta hơdơr bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing sa tơlơi yom pơphan biă mă, laih tơlơi pơrơđah tơlơi ƀing ta khăp kơ Ơi Adai hăng kram kơnam ƀing ta. Kâo kơ pă čô ƀing tha sang yang, laih mă amăng tơlơi pơyơr. Kâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 134. Ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt. Ƀing ta adoh, tơdah truh pơ ñu, truh pơ anih anai, ƀing ta pơdai. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni tơlơi hơdip ñu song mă laih. Bơni tơlơi mĭn tơlơi hiam tơlơi kâo kiăng. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Brơi ngăn kâo ngă tui tơlơi ñu kiăng. Brơi tơkai kâo rơbat amăng jơlan ñu. Brơi tơngia kâo mơ̆ krơ̆ng asăp Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč ñu. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang ơi Anh đĭ rai pơ anăp pioh mơ̆ng iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi pô mơyang, pô hmâo tơlơi dưi kơ abih bang. Bơni kơ tơlơi khăp prŏng prin Ih Ama. Ih iâu gơmơi, Ih ruah gơmơi mơ̆ng mơnuih soh sat. Ih yap gơmơi jing ană bă Ih, ană plei pla Ih. Gơmơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih lu lin biă mă. Mơguah anai, ơ Khua Yang, Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing gơmơi dưi hơdip ƀơi lŏn tơnah blah ia ala angĭt. Ơ Khua Yang, dưi wih wang mă bruă amăng sa hrơi kơm. Ơ Khua Yang ah, amăng tơlơi bruă mă gơmơi phara phara Ih pha brơi. Ơ Khua Yang, amăng anŭn đơđa jing kơ mơnuih jik bruă ngă hmua, đơđa ngă công nhân cao su, laih dơ̆ng đơđa ngă thơi kai anai pơtô, đơđa pơgrô čan, laih đơđa rong bui pơnŭ, amăng abih bang bruă. Ơ Khua Yang, gơmơi thâo Ih pô djru laih anŭn pha brơi kơ rĭm čô gơmơi bruă phara phara, gơmơi bơni kơ Ih lu lin biă mă. Mơguah anai mơ̆n ơ Khua Yang ah, abih bang rĭm čô kơ ƀing ană bă Ih thâo krăn Ih pô pha brơi ƀing gơñu, gơñu rai amăng sang yang, gơñu hmâo blĕ laih hơdôm gơnam Ih hmâo pha brơi laih. Ơ Khua Yang, amăng anŭn hmâo mơ̆n đing jing kơ ană bă Ih pơyơr sa črăn amăng 10. Đa pơyơr tui hăng pran jua gơñu hmâo prăp rơmet laih. Ơ Khua Yang, samơ̆ kơnang kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang. Ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip amăng tơlơi mă bruă wih wang, ơ Khua Yang, kiăng kơ dưi hmâo gah asar, kiăng kơ tŭm djŏp rĭm hrơi, laih dơ̆ng pha brơi tơlơi hơdip gah mơyang, amăng tơlơi đaŏ kơ rĭm čô, ơ Khua Yang, kiăng kơ prŏng đĭ tui, kơjăp tui, amăng tơlơi đaŏ gơmơi, kiăng kơ ngă pơư ang kơ anăn Ih, kiăng kơ pơdơ̆ng pơjing amăng bruă sang Ơi Adai Ih, kiăng kơ prŏng đĭ tui dơ̆ng, Ama ah. Rơkâo kơ Ih pô djru dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n ơ Khua Yang, amăng abih bang bruă tơlơi kŏ pơjing amăng sang Ơi Adai Ih. Ơ Khua Yang, blung hlâo Ih pô pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo kơ abih bang ƀing djru bruă tha sang yang kiăng kơ thâo yua gơnam kơ ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Kiăng kơ djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang, kiăng kơ pơdơ̆ng pơjing amăng bruă sang Ơi Adai Ih rĭm hrơi, kiăng kơ prŏng đĭ tui, ơ Khua Yang. Mông anai Ama hơi, hơdôm ƀing ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam ƀing ană bă Ih. Mông anai, ơ Khua Yang, kâo pơyơr đĭ hơdôm gơnam ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih amăng tơngan hiam klă Ih. Rơkâo kơ Ih pô mơak laih anŭn mă tŭ, kiăng Ih pô yua tui hăng Ih kiăng, ơ Ama. Mông anai kâo jao đĭ abih bang gơnam ƀơi tơngan hiam klă Ih. Kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta dŏ mơ̆ng sa tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl. Hmâo tơlơi adoh ñu mrô 341. Akŏ ñu tơdang Khua Yang rai. Sa hrơi lŏn tơnah či rơgao, abih bang čuh hĭ amăng war apui. Tơlơi hơdip či rơgao tañ, giŏng anŭn nao hrŏm hăng drơi ang yang. Tui tơlơi adoh ƀing tha. tơjuh tơ anai. Laih anŭn ƀing ta či nao amăng hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Tơlơi pơhiăp yơh jing kơ tơlơi đru rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, laih anŭn ƀing ta găn, ƀing ta bưp, laih anŭn lu mơta tơlơi truh. Samơ̆ čem ƀing ta thâo hmư̆ găn tŭm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp dưi đru pơkơtang tơlơi ƀing ta rĭm hrơi. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng ta jum tơlơi pơhiăp Ơi Adai, jao lĕ ding kơna Maliwơ. Tơdang sang Ơi Adai ƀing ta hlak dŏ dơ̆ng anai, ƀing ta hmâo hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt kơ amăng hră Rôm, črăn 13, amăng črăn 11 truh kơ črăn 14. Hră Rôm črăn 13, črăn 11 truh kơ 14, kâo đŏk kơ ƀing ta. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih tui anai: Ngă bĕ tui anŭn, yua kơ ƀing gih thâo laih kơ rơnŭk ƀing ta dŏ hơdip. Truh laih mông ƀing gih khŏm pơdưh mơ̆ng pĭt. Yua kơ hrơi anai tơlơi pơklaih giăm hăng ƀing ta hloh kơ hlak hrơi ƀing ta phrâo đaŏ. Mlam giăm rơgao, hrơi giăm rơđah. Tui anŭn brơi ƀing ta tŏh lui hĭ bĕ bruă tơlơi kơnăm mơmŏt, laih anŭn buh ao pơsơi kơ tơlơi bơngač. Brơi ƀing ta dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă hăng tơlơi găl djơ̆, kar hăng amăng tơhrơi. Anăm ngă tơtăn ƀôdah măt tơpai ôh. Anăm ngă tơlơi grĭ grañ ƀôdah tơlơi pyu pơdê. Anăm pơrơdjơ̆ pơrơsao ƀôdah muañ hil ôh. Samơ̆ buh mă bĕ Khua Yang Yêsu Krist, laih anŭn anăm kơčăng hơduah kiăng pơmơak kơ sa rơđeh ôh, hăng kiăng ngă pơhrăp tơlơi amoaih hưp ñu. Laih anŭn jơlan phŭn kơ ƀing ta amăng jơlan 12, kar hăng ƀing ta ƀuh amăng gah anăp adih. Kâo đŏk glaĭ kơ ƀing ta sa wơ̆t. Mlam giăm rơgao, hrơi giăm rơđah, tui anŭn brơi ƀing ta tŏh lui hĭ bĕ bruă tơlơi kơnăm mơmŏt, laih anŭn buh ao pơsơi kơ tơlơi bơngač. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm djru ƀing ta, amăng tơlơi ƀing ta hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng mơguah anai, ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai biă. Ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, tơlơi khăp prŏng prin Ih dŏ hrŏm djru abih bang ană bă mơ̆ng sang Ơi Adai Ih hmâo ƀiă mơnit mông gơmơi dưi nao anăp Ih amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mông anai Khua Yang, gơmơi tŏ tui hơdră, gơmơi kiăng hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ih. Pơhrăm ƀiă tơlơi pơhiăp Ih abih bang gơmơi ƀuh glaĭ, gơmơi bă hăng tơlơi tŭ wăt kơƀah. Tơlơi pơhiăp Ih jing phŭn tur kơ tơlơi đaŏ gơmơi. Anŭn jing pơčrâo jơlan gơmơi hlak hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Laih anŭn kâo pô rĭm čô gơmơi, rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih pô Khua Yang, Ih pơtô gơmơi, kiăng gơmơi dưi thâo hluh, pơnăng ƀiă pioh tơlơi pơhiăp Ih. Laih anŭn hơdip hăng tơlơi pơhiăp Ih. Abih bang tơlơi gơmơi kơnang Ih soh sel, gơmơi iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơpĕr. Sa wơ̆t dơ̆ng ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai, pha brơi ƀing ta amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang, abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Laih anŭn mông anai ƀing ta hmâo ƀiă mơnit mông amăng tơlơi đŏk pơhrăm amăng hiăp Ơi Adai. Anŭn kâo jing năng ai ñu đơđa ka thâo ih. Ƀuh ƀô̆ phara ta plơ̆ng mơ̆n anai. Tui anŭn gơmơi jing mơnuih phrâo biă mơ̆ng sang hrăm đôč, hăng laih anŭn. Anŭn samơ̆ pơ sang Ơi Adai plei Breng pơ anai, anŭn jing anih mă gơmơi pơhrăm hmâo 2 thŭn. Tơdah tĭn hăng Covid anŭn, ñu giăm hmâo kơ 3 thŭn mă pơ anai. Yua kơ rơgao pơdơi dŏ blan. Wơ̆t tơlơi hrăm đơ kơ ƀing juăt mă gŏ mơ̆n anŭn năng ai ñu thâo ƀing gơmơi ƀuh ƀô̆ đơ samơ̆ đơđa anăn ka thâo ôh ih. Anŭn kâo jing anăn juăt iâu Maliwơ. Kâo plei Brong Nghĩa Hưng ih. Tui anŭn kâo kiăng ăt ră glaĭ mơ̆n tơlơi Ơi Adai pap, tơlơi Ơi Adai ruah gơmơi, amăng tơlơi mă bruă kơ Ơi Adai. Pơmĭn dah tơlơi mă bruă Ơi Adai anŭn ƀu ang rơmang ôh, Ơi Adai dưm pioh kâo amăng anih, amăng sang Ơi Adai prŏng hrup hăng anai. Tơdang hmâo gơ̆p ayŏng adơi ñu ră, ih thâo mơ̆n anŏ ih pơpă. Kâo ră, kâo ƀu thâo. Ñu ră ih dŏ pơ plei Breng. Čăk mơ̆n anai, kâo ƀu hmâo, kâo ƀu ngă ôh. Lơi anai brơi kâo pơ plei Breng. Kâo mơ̆n. Čăk lĕ guăn lĕ kơ ñu mă guăn. Tal truh arăng danh sách arăng gơi nhóm group Zalo. Ƀuh pơ plei Breng. Ơ, phŏm mơčăk tơ̆ng. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn năng ai ñu. đaŏ sĭt yơh Ơi Adai dưm dăp kiăng kơ kâo mă bruă Ơi Adai pơ anih anŏ anai, samơ̆ rai pơ anih anŏ anai ƀu djơ̆ dŏ amăng anih anai ôh, ñu brơi nao pơ gah Ia Hrŭng dih pơ anŭn hmâo rơma boh plơi ƀuh glaĭ, rơma boh plơi anŭn lu plơi mơ̆n. Laih anŭn ngă bruă ƀu anăm abih ôh. Rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta, tơdang mơnung ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, hơdơr iâu laĭ kơ gơmơi, yua kơ mơnuih phrâo rơbat nao, ăt hmâo mơ̆n tơlơi tơnap gơmơi, yua kơ ka juăt mă bruă. Dŏ lŏm ta tơlơi, amăng anŭn hmâo rơma boh plơi anŭn tơpă năng ha blan, kiăng kơ nao ƀiă mơguah. Rĭm boh plơi ƀu tŭ mơ̆n. Yua kơ anŭn kiăng gơmơi ăt hmâo pran kơtang mơ̆ng Ơi Adai tui ngă bruă. Laih anŭn mông anai ƀing ta nao amăng tơlơi hrăm găn tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Akŏ ƀing ta ƀuh amăng gah anăp adih hrơi giăm rơđah. Tui hăng tơlơi arăng juăt yap kơ sa hrơi, yua anŭn yơh tính ha wang mông, ha hrơi anŭn. Ñu hmâo 24 wang mông. Ha mơkrah anŭn jing hrơi rơđah, ha mơkrah anŭn jing mlam mơmŏt. Anŭn jing ha hrơi. Samơ̆ ƀing ta ƀuh čă tui hmâo bơyan ñu. Ƀơi ta anai, bơyan, ta ƀuh bơyan ƀiă blan 11, blan 12 anai. Yua bơyan puih, mùa đông. Mlam ñu či lu hloh kơ hrơi. Laih anŭn hrơi rơđah ñu ƀiă glaĭ. Laih anŭn pơ kơ bơyan phang. Laih anŭn hrơi ñu či glông hloh kơ mlam. Samơ̆ pơ čar tuai dih dơ̆ng. Mơ̆ng rơyâo kơ khu vực mơ̆ ñu či kơ Bắc Cực, gah Bắc Âu, ƀôdah Bắc Mỹ dih. Hă ƀôdah pơ Liên bang Nga dih. Ñu phara hloh ta dơ̆ng. Bơyan puih ñu, mlam ñu, rơŏt tăm tơ̆ng. Bler ñu, bler ñu lĕ. Rơŏt mlam ñu glông, hrơi ñu. 5 wang mông, 6 wang mông. Tơm năng čă tui jai pơ jĭ Bắc Cực dih. 2 wang mông, 3 wang mông hrơi. Dŏ mlam soh. Laih anŭn bơyan phang dơ̆ng. Ñu ngă glaĭ ngược glaĭ dơ̆ng. Hrơi ñu glông. Mlam ñu ƀiă đôč. Tui anŭn hmâo hơwơ̆t ayŏng adơi ñu glaĭ mơ̆ng čar Mi dih. Ñu ră glaĭ ayŏng adơi ñu pơ čar Mi dih mơ̆n. Kơ ayŏng kơ amai ñu nao pơ čar khu vực Bắc Âu, pơ Phần Lan, anai ƀing ta thâo pơ anŭn. Anăn čar Phần Lan. Ñu nao djơ̆ kơ bơyan phang. Pơ bơyan anŭn. Hrơi ñu glông, mĭn tah, dŏ hrơi yua kơ lăng hrơi dŏ rơđah đôč, ñu pơmĭn pah klăm đôč, yua mơta ta lăng anŭn hrơi pah 4 mông, 5 mông thôi, ƀăng 5 mông thôi, ñu anŭn. Kơ ñu bat thŏng đang đường phố arăng anŭn. Bat, ñu bat, ñu lăng pă anai, đường phố anai ƀu ƀuh ƀă mơnuih anai. Tơl bưp cảnh sát, cảnh sát găn kơ ñu mă. Yua hơget kar hrơi či dŏ bat čô đang anai. Anai mông arăng pĭt pơ anai. Ñu lăng ñu. Čă glaĭ kơ ñu glaĭ pĭt. Anŭn krah mlam pơ anŭn samơ̆ hrơi dŏ rơđah. Anŭn bơyan phang. Samơ̆ bơyan rơŏt ñu dơ̆ng. Rơŏt tăm tơ̆ng. Mlam ñu glông. Pĭt pơ anăm pĭt ôh năng ai ñu. Hrơi ñu či hrŏ glaĭ, ƀiă hrơi. 4 wang mông, 5 wang mông, 6 wang mông. Đah hrơi rơđah, dŏ anŭn mlam mơmŏt. Samơ̆ wơ̆t dah mlam ñu glông. Yua anŭn đêm dài. Samơ̆ tơl yang hrơi ñu tơbiă đĭ. Tui anŭn či hmâo tơlơi rơđah yơh. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀing ta hmâo đŏk amăng mơguah anai. Amăng hră Rôm črăn 13, črăn 11 truh 4 anŭn čal tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀing ta kiăng pơmĭn hrŏm hơbĭt. Akŏ ñu, hrơi giăm rơgao. Jơlan phŭn ñu čih ñu. Mlam giăm rơgao, hrơi giăm rơđah. Mlam giăm rơgao, hrơi giăm rơđah ră nao kơ tơlơi hơdip ƀing ta hlak dŏ hơdip ră anai. Anŭn jing rơnŭk hnal tuč laih. Hrơi Khua Yang Yêsu či rai, či trŭn rai. Anŭn jing hrơi či rơđah. Hrơi anŭn či laih yơh. Ơi Pôl čih amăng hră Rôm črăn 12, črăn 13, črăn 12 ƀing ta đŏk. Mlam giăm rơgao, hrơi giăm rơđah, tui anŭn brơi ƀing ta tŏh lui hĭ bĕ bruă tơlơi kơnăm mơmŏt laih anŭn buh ao pơsơi tơlơi bơngač. Hrơi Khua Yang Yêsu ñu či trŭn rai, ană mơnuih ƀing ta pơmĭn amăng lŏn tơnah anai. Lŏn tơnah anai ñu tồn tại hàng triệu năm, hàng tỷ năm arăng pơmĭn. Laih anŭn lŏn tơnah anai ñu či dŏ nanao, nanao, ƀu thâo abih ôh. Lŏn tơnah anai, yua tui Yuan trái đất này là đời đời. Ƀu thâo abih ôh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai brơi ƀing ta thâo, hlơi pô đaŏ kơ Ơi Adai, lŏn tơnah anai Ơi Adai či pơrai ñu, čuh ñu amăng apui. Tui anŭn hlơi pô đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Khua Yêsu Krist ƀing ta, či nao kơ tơlơi hơdip phrâo. Nao amăng lŏn čar phrâo, dêh čar phrâo, trời mới, đất mới anŭn. Kơlih yua ƀing ta thâo, rơnŭk ƀing ta hlak dŏ hơdip anai. Anŭn mlam ñu giăm rơgao, hrơi giăm rơđah. Tui anŭn hmâo dŭm ta tơlơi, amăng tơlơi pơhiăp ƀing ta đŏk ƀuh mơ̆ng anai. Kiăng ƀing ta hrăm hơbĭt, mrô sa. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu laĭ anai: Khŏm pơdưh mơ̆ng hơbĭt. Amăng črăn 11. Tơdah ƀing ta đŏk amăng abih jơlan tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng črăn 13 anai. Laih anŭn ta đŏk truh kơ črăn 11, ñu laĭ tui anai: Boh hră mơčih anai, ngă bĕ tui anŭn. Anai jing tơlơi boh pơhiăp ơi Pôl ñu pơƀut glaĭ abih bang tơlơi ñu pơtô. Yua đúc kết glaĭ khŏm ngă tui anŭn bĕ. Ƀiădah ƀing ta đŏk mơ̆ng jơlan 1 truh kơ jơlan 10 anŭn. Ơi Pôl ñu pơtô lŏm ta tơlơi biă mă, amăng anŭn hmâo tơlơi đup gưt kơ kơnuk kơna. Laih anŭn hmâo ră nao kiăng kơ ƀing ta anăm đom hơnưh kơ hlơi hlơi ôh. Samơ̆ tơdah đom hơnưh, kơnơ̆ng đom hơnưh tơlơi khăp. Laih anŭn ñu ră nao dơ̆ng anăm klĕ dŏp, anăm klĕ pioh, anăm pơdjai mơnuih. Laih anŭn hơdip hmâo tơlơi khăp, khăp kơ mơnuih jum dar hrup hăng ta pô. Ñu ră dơ̆ng abih bang tơlơi či răm rai, samơ̆ tơlơi khăp dŏ nanao. Anŭn ơi Pôl ñu pơtô lu abih bang tơlơi anŭn, laih anŭn pơƀut glaĭ. Ñu ră dơ̆ng ngă bĕ tui anŭn. Rơnŭk ƀing ta hơdip anai, ƀing ta thâo biă mă. Jing rơnŭk nao tui abih bang tơlơi čih pioh amăng drôm hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ñu či dơ̆ng nao kơ tơlơi nao tuč ñu. Rơnŭk anai, Yuan laĭ thời kỳ. Anai ñu ƀu djơ̆ jing hrơi mông, thŭn blan đôč đač ôh. Samơ̆ anai ră nao hrơi mông yom biă mă. Yua kơ mơ̆ng anŭn tơdah ta pơhiăp Yuan, ñu sẽ quyết định kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Hlơi pô tŭ jum Khua Yang ngă khua tơlơi hơdip, đaŏ kơ Khua Yêsu, ñu nao kơ anih ñu phara. Mơnuih hơngah Khua Yang, anih ñu phara. Anŭn rơnŭk ƀing ta, ră anai ƀing ta hơdip hmâo tơlơi kơčăng, khŏm hmâo tơlơi prăp pre. Čơkă hrơi Khua Yang Yêsu ƀing ta či rai. Hơbĭn pă, mông pă, ƀing ta ƀu thâo ôh. Ƀing ta mông ƀing ta ƀu ăng rơmang ôh. Ră anai, hlak rơnŭk ƀing ta dŏ hơdip anai, ñu kar hăng dŏ mlam. Samơ̆ ƀiă hrơi ñu či rơđah yơh. Kar hăng dôm mơnit mông ƀing ta dŏ pĭt. Tơdah ƀing ta pĭt tơl tơ̆ng krah mlam mơ̆. Năng ai ñu rĭm čô ƀing ta, tơdah ƀing ta pĭt, pĭt kơnh ta pơdih lăng. Kơ anai yơh, ta pơdih, yơh, pĭt ñu hmâo mơnit. Ta dih dŏ mlam ngă ta pĭt rơdơ̆ng. Samơ̆ tơdah ta blang lăng hrơi bah, ta khŏm tơgŭ. Ƀing ta hơdơr amăng blan 9 thŭn 2024 anai. Pơ Việt Nam anai hmâo tơlơi truh, čan prŏng ia lip, glĭ čih, čĭ ñu tơglih. Pơ anai nao pơ miền Bắc dih. Pơ anŭn sang pik arăng, dram gơnam arăng răm rai. Laih anŭn hmâo lu mơnuih djai rơngiă amăng anŭn. Ƀing ta pơmĭn lăng. Tơlơi truh anŭn, yua hơget mă ngă brơi lu mơnuih djai. Amăng hrơi anŭn, mlam anŭn, jan prŏng, jan prŏng, ia jan. Arăng abih bang mơnuih, arăng khŏm dŏ amăng sang đăp ia jan, đăp jan, huĭ jan, ơ̆t. Laih anŭn đih pĭt amăng mông arăng ƀu ăng rơmang, 5 mông, 6 mông mơguah jan prŏng tơm tơ̆ng. Samơ̆ năng ai hmâo mơ̆n đơđa, tơgŭ laih mơ̆ng pĭt, mă đơđa dŏ đih pĭt. Mông anŭn yơh tơlơi truh anŭn ƀu hmâo hlơi ăng rơmang ôh. Tơlơi truh anŭn blip truh, yua một cách bất ngờ. Ngă brơi arăng ƀu hmâo tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang ôh. Laih anŭn ngă brơi plơi anŭn hmâo tơlơi djai lu biă mă. Tơdah Amăng anŭn ƀing ta pơmĭn lăng. Rĭm čô gơñu thâo lui hlâo laih. Tơlơi truh anŭn či truh. Yua anai, cái thảm họa anŭn ñu truh kơ plơi anŭn. Năng ai abih bang gơñu či tơbiă đuaĭ. Ƀu hmâo hlơi ôh kiăng dŏ amăng anŭn. Ƀiă hloh ñu khŏm pơklaih pô gơñu, wơ̆t dah sang pơik gơñu, dram gơnam ñu či răm rai tơ mơ̆n. Ƀiă hloh pơklaih, tự cứu lấy mình, pơklaih pô ñu. Samơ̆ ƀu hmâo tơbiă ôh. Tui anŭn yơh, kơlih yua amăng mông ƀu hmâo hlơi ang rơmang. Ră anai ƀing ta hơdip ră anai, mông ƀing ta, tơlơi ơi Pôl ñu laĭ khŏm pơdưh mơ̆ng pĭt. Mơnuih lŏn tơnah ră anai, arăng hlak dŏ pĭt yua kơ ră anai jing hlak dŏ mlam. Arăng pĭt rơnŭk rơnua biă mă, arăng pĭt grai ta, pĭt plơi kơ ta anai. Pĭt her, pĭt ser, pĭt plơi ƀơi dram gơnam. Arăng pĭt plơi ƀơi ƀơ̆ng mơñum măt tơpai, tơlơi rih răm, tơlơi pioh pơdê, arăng pĭt amăng anŭn. Arăng ƀu kiăng tơgŭ đuaĭ, tơbiă đuaĭ ôh. Arăng kiăng dŏ pĭt nanao amăng anih anŭn. Samơ̆ ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu laĭ: Pơdưh bĕ, pơdưh bĕ, kơčăng bĕ. Ƀiădah khŏm tơgŭ mơ̆ng ƀing mơnuih djai, ƀing mơnuih pĭt. Yua kơ hrơi Khua Yang či truh, či rai amăng mơnit mông lŏn tơnah anai ƀu hmâo hlơi thâo hlâo ôh. Ling jang amăng adai kŏn thâo, ană mơnuih ƀing ta jai hluai dơ̆ng. Hrơi Khua Yang Yêsu ñu trŭn rai, ngă brơi ană mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi kơtuă. Tui anŭn yơh, ƀing ta khŏm hmâo tơlơi prăp pre. Khua Yang Yêsu ñu ră amăng hră Mathiơ črăn 24, jơlan 42. Tui anŭn răng bĕ yua kơ ƀing gih ƀu thâo ôh hơbĭn hrơi Khua Yang gih či rai. Laih anŭn amăng hră Mathiơ mơ̆n črăn 25, jơlan 13 ñu laĭ: Dŏ pơdưh bĕ, yua kơ ƀing gih ƀu thâo ôh hrơi hăng mông. Hmâo đơđa mơnuih ñu pơmĭn. Laih anŭn hrơi Khua Yang Yêsu ñu či rai dŏ sui. Kâo đaŏ Ơi Adai, dôm pluh thŭn laih ñu aka rai mă, năng ai dŏ sui. Laih anŭn đa tơpă năng ñu pơmĭn, ơ, tơlơi hơdip kâo dŏ sui. Gŏn mă. Ƀu kiăng đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Laih anŭn đa đaŏ kơ Ơi Adai sui thŭn laih. Ôh, kâo ƀu anăm čang ôh. Wơ̆t glaĭ tơlơi hơdip kru so. Pơ plơi mơi hmâo ha čô ơi, ơi mơi čăk mơ̆n, ơi kơ amĭ Liwơ. Tui yă. Ƀing gơñu yơh amăng plơi mơi. Gơñu đaŏ hlâo amăng plơi. Thŭn 78, 79, tơlơi phrâo hiam truh pơ plơi mơi. Ƀing gơñu đaŏ hlâo. Laih anŭn ñu đaŏ sui thŭn laih, ñu dŏ yă pơ plơi Rơwa dih. Tui anŭn ñu dŏ pơ anŭn dôm pluh thŭn laih. Tơl dua mơi amĭ Liwơ pơdŏ hmâo ană bă ôh. Laih anŭn kâo ăt hiăp hăng ñu mơ̆n. Laih anŭn lu wơ̆t ƀing tha sang yang nao ngui ñu, nao čuă ñu, nao ră ñu. Hiư̆m pă nao ơi nao. Hlâo dih pơ plơi ta anai, ih pơ yơh, mơ̆ng plơi pô ih rai, ih đaŏ Ơi Adai, ih rai pơ anai, ih pơ đaŏ hlâo. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, wơ̆t glaĭ ñu pai, ñu phŏt kơtang tĕt anai. Wơ̆t glaĭ jơnum anai. Ƀing ta thâo mơ̆n ñu ră, ñu ră glaĭ tha sang yang. Kâo ƀu anăm čang mơ̆ dah ñu ră. Yêsu sui rai ñu ră. Wơ̆t glaĭ ñu pai, ñu pai kơtang tĕt. Samơ̆ bơni Ơi Adai, Ơi Adai brơi ñu tơlơi truh ñu, tơlơi ruă ñu tơnap. Sui blan, sui hrơi, tui anŭn hmâo cơ hội ƀing tha sang yang nao čuă ĕp, nao ngui ñu, pơkrŭt ñu. Ñu tŭ iâu laĭ, wơ̆t glaĭ đaŏ Ơi Adai. Ră anai ñu djai laih. Hmâo lu wơ̆t ƀing ta pơmĭn, ơ, dŏ sui biă mă. Samơ̆ ƀing ta wơr hĭ laih. Tơlơi hơdip ƀing ta, pô ƀing ta. Ñu jing ber biă mă. Ơi Môis ñu čih amăng hră Tơlơi Adoh Đăp 90, mrô 90. Tơlơi hơdip gơmơi kơnơ̆ng dŏ 70 tơdah hiam grơi. Năng ai dŏ ñu 80, samơ̆ rơgao hloh ngă ƀu tơnap. Đơđa mơnuih ƀing ta pơmĭn. Ôh, kâo anai čih 20 thŭn đôč. Dŏ sui kâo hơdip. Đa 30 thŭn đôč, 40 thŭn, kâo anai 40 thŭn, 41 thŭn anai. Ơ, thâo mơ̆ kâo hơdip truh 100 thŭn, ơ, dŏ sui. Ngui mă, ƀơ̆ng mă, thŏng mă. Ngă tơlơi anai tơdih. Tơlơi hơdip ƀing ta ƀu hmâo lơi ôh tự quyết định, tự pơkă brơi pô ƀing ta. Đa 10 thŭn djai laih, 20 thŭn djai hmâo mơ̆n. 40 thŭn, 50 thŭn. Thŭn arăng djai sơsai laih. Yua anŭn yơh. Ră anai, tơlơi pơhiăp Ơi Adai iâu pơthưr kơ ƀing ta. Ƀing ta khŏm pơdưh mơ̆ng pĭt. Yua kơ hrơi mông ƀing ta, mông găl ƀing ta, Yuan iâu cơ hội ƀing ta hơdip brơi kơ Khua Yang ñu ber laih. Yua kơ ră anai tơlơi pơklaih giăm hăng ƀing ta, hrơi mơ̆ng hrơi ƀing ta phrâo đaŏ. Hlơi pô đaŏ sui thŭn laih, 50 thŭn laih, 60 thŭn laih, jai jĕ yơh. Tui anŭn, ră anai kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip, tơlơi hơdip, hơdip yua kơ Khua Yang. Ơi Pôl ñu čih amăng hră Êphêsô, črăn 5, črăn 15, 16. Tui anŭn, răng bĕ kơ tơlơi ƀing gih hơdip, anăm hơdip kar hăng ƀing mluk ôh. Samơ̆ kar hăng ƀing kơhnâo, thâo mơneč yua kơ hrơi mông, yua kơ khul hrơi jing sat. Tơdah mông ƀing ta ñu rơgao, ta ƀu tận dụng ôh, ƀing ta ƀu thâo mă yua mông găl anŭn. Ñu jing hĭ hrơi sat hăng ƀing ta. Tui anŭn, tơpă Ơi Adai pha brơi ƀing ta mông găl ră anai, kiăng ƀing ta thâo mă yua, hơdip brơi kơ Khua Yang. Mrô sa anŭn ñu laĭ khŏm dŏ pơdưh. Tal dua, ƀing ta ƀuh mơ̆ng anai ñu laĭ khŏm tŏh lui hĭ bruă tơlơi kơnăm mơmŏt amăng jơlan 10, 23, čih kơ ƀing ta. Tui anŭn amăng drơi jăn ƀing ta, ƀing ta juăt ƀuh rĭm hrơi hmâo sôm ao, ƀing ta čŭt amăng drơi jăn, buh čŭt amăng drơi jăn ƀing ta. Sôm ao anai, tơlơi kơñăm phŭn ñu, yua mục đích chính ñu, kiăng kơ wai lăng drơi jăn ƀing ta. Tơdah rơŭt ta hmâo sôm ao, ta buh anai, kiăng kơ pơđao. Tơdah pơiă, ta hmâo sôm ao, ta buh, kiăng kơ rơ̆ laih. Sôm ao, đa arăng buh ñu pơhrôp kiăng hiam, samơ̆ tơlơi kơñăm phŭn ñu, cái mục đích phŭn ñu kiăng kơ wai lăng drơi jăn ta mơ̆ hlâo. Tui anŭn rĭm hrơi ƀing ta čŭt sôm ao ƀing ta, ta hmâo pơplih nao rai sôm ao. Sôm ao ta pĭt, ta buh sôm ao pĭt. Sôm ao ta ngui, ta čŭt sôm ao ngui. Ta nao bruă, ta čŭt sôm ao nao bruă. Laih anŭn ƀing ta rai jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ƀing ta hmâo sôm ao ta. Ta pơñŏ kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ñu phara. Samơ̆ kơnh ta glaĭ pơ sang kơnh, ta dŏ, ta tŏh lơi sôm ao anai, ta dŏ buh glaĭ sôm ao kru ta juăt buh anŭn. Yua kơ sôm ao anŭn ta kơnơ̆ng pơplih đôč. Kiăng kơ phù hợp hăng anih anŏ ta, mă bruă anih anŏ ta, ngui anih anŏ ta. Đih pĭt. Tơlơi ƀing ta tŏh anŭn ƀu djơ̆ ta lĕ tŏh glŏm tŏh lui ôh. Samơ̆ ta pơplih. Yua kơ sôm ao anŭn ñu dŏ phù hợp hăng ƀing ta đôč. Samơ̆ tơdah ră nao tŏh lui, tŏh glŏm lui, kiăng lĕ anai ñu ƀu phù hợp hăng ƀing ta tah. Tơdah ră nao sôm ao ñu ƀu phù hợp hăng ƀing ta, năng ai sôm ao anŭn có thể ñu tơl tơl ñu sô ƀô pơ. Hăm ƀôdah grĭ đê sôm ao kŏ anai. Kŏ, kŏ gah lăm ta anai. Ñu čă lĕ ia grih, čă ia ñơk. Ta boh ñu ƀu kloh, ơi ƀu thâo buh tah nao jơnum, ta tŏh, ta lui lơi glŏm lui. Ƀu thâo yua. Tui anŭn ƀu phù hợp hăng ta tah. Hăm ƀôdah hlâo dih 50 ký, ră anai 80 ký. Ƀu bĭt tah čŭt ao anai. Tơ̆ng čik nao ƀu bĭt tah, tŏh glŏm lui. Kiăng lĕ sôm ao anŭn ñu ƀu phù hợp hăng ƀing ta. Ta khŏm tŏh lui, glŏm lui. Anŭn kiăng ră nao ơi Pôl ñu laĭ nao. Tơlơi hơdip kru sô hơđăp ƀing ta. Ƀing ta jing mơnuih phrâo amăng Khua Yang. Ƀing ta jing mơnuih plih phrâo laih. Tơlơi hơget ƀu phù hợp hăng kơnuih Khua Yang ƀing ta khŏm lui abih bang yơh. Tui anŭn brơi tŏh lui hĭ bĕ bruă tơlơi kơnăm mơmŏt. Anŭn jing bruă kơnuih sô hơđăp ƀing ta juăt ngă, juăt ngă. Cái thói quen xưa cũ ƀing ta. Tui anŭn Khua Yang ñu pơklaih kơ ƀing ta. Pha brơi kơ ƀing ta hơdip phrâo. Tui anŭn mơnuih ƀing ta ră anai, kar hăng ơi Pôl ñu ră: Kâo hơdip, ƀu djơ̆ kâo hơdip dơ̆ng tah. Samơ̆ Khua Yang hơdip amăng kâo. Tơlơi hơdip anai, ƀing ta hơdip amăng tơlơi hơdip phrâo, samơ̆ hmâo lu mơnuih ƀu thâo krăn ôh. Sô hă ƀôdah phrâo amăng ñu. Ñu jing mơnuih sô ƀôdah mơnuih phrâo. Tơwơl, yua anŭn lơ̆ng lu ƀu thâo krăn ôh. Mơnuih sô hơđăp ƀing ta anŭn jing mơnuih lŏm kơ tơlơi kơnăm mơmŏt. Ƀing ta hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀing ta ngă bruă tơlơi kơnăm mơmŏt. Yua kơ ƀing ta ka ƀuh tơlơi bơngač, ƀing ta ka dŏ amăng tơlơi bơngač. Amăng anai ơi Pôl ñu jŏ yap brơi kơ ƀing ta, ơi Pôl ñu liệt kê brơi ƀing ta hơdôm mơta tơlơi kiăng laĭ kơnuih sô hơđăp ƀing ta. Đơ ñu laĭ: Anăm ngă grĭ grañ ƀôdah pioh pơdê, anăm pơrơjơ̆ pơrơsao ƀôdah muañ hil. Anăm mơ̆ng phŭn ñu, anăm ngă tơtăn ƀôdah măt tơpai. Ñu hmâo tơ̆ng kăp, tơ̆ng kăp ñu. Yuan, boh hră Yuan ñu, ñu laĭ anai. Hră Yuan ñu: Quá độ và say sưa, buông tuồng và bậy bạ, rầy rà và ghen ghét. Anŭn ră nao tơlơi hơdip mơnuih amăng yang đar anai, arăng juăt ngă. Abih bang tơlơi anai, tơdah tơlơi juăt ană mơnuih ƀing ta klĕ, arăng hmâo luật arăng nao krĭ. Pơdjai mơnuih, arăng hmâo luật arăng nao krĭ. Măt tơpai ƀu hmâo hlơi nao krĭ ôh. Pioh pơdê, lui lĕ bơnai, lui ană ñu, nao pơsua bơnai arăng. Nao krĭ dôm thŭn. Ƀu hmâo hlơi krĭ ôh. Tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi hơdip tơtăn, hiăp tŏh Jrai. Pioh pơdê, ngă pơhrăp tui drơi jăn sar đeh. Ană mơnuih ƀing ta arăng lăng bình thường biă mă. Tơl mă arăng ră anai kơ nhu cầu ană mơnuih ƀing ta. Nhu cầu cá nhân pô kâo. Anai quyền ană mơnuih tui ngă. Ƀơ̆ng mơñum măt tơpai pioh pơdê, ră anai hmâo đồng tính luyến ái. Đah kơmơi kiăng dŏ, đah dŏ đah kơmơi ñu. Đah rơkơi kiăng dŏ, dŏ đah rơkơi ñu. Arăng pơmĭn anŭn bình thường, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Arăng juăt ngă. Samơ̆ tơdah mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai, mơnuih lŏm kơ Ơi Adai, anŭn jing tơlơi soh ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai ră ơn jơ̆n krip hip biă mă. Anŭn jing mơnuih soh hơđăp ƀơi ƀing ta. Ƀu phù hợp hăng ƀing ta tah. Ƀing ta khŏm lui. Samơ̆ hmâo lu ayŏng adơi ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai dôm pluh thŭn. Nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai tong ten mơ̆n. Samơ̆ ră anai tơbiă mơ̆ng sang jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai laih. Ƀu kiăng nao dơ̆ng tah, wơ̆t glaĭ tơlơi hơdip hrup hăng sô. Quay 360 độ. Wơ̆t glaĭ hrup ha wŏng dar, wơ̆t glaĭ kru sô. Anŭn jing sa tơlơi rơngot biă mă tơdah ƀing ta ƀuh kơ ayŏng adơi ƀing ta anŭn. Rơkâo Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta thâo hơget tơlơi soh hơđăp ƀing ta. Tŏh lui, khŏm klŏm lui. Tal klâo ƀing ta ƀuh tơlơi hiăp Ơi Adai ñu čih mơ̆ng anai dơ̆ng. Khŏm buh mă. Giŏng kơ tŏh lui tơlơi soh hơđăp ƀing ta. Tŏ tui ñu laĭ khŏm buh mă amăng črăn 12, črăn 14 ƀing ta sem ĕp mơ̆ng anai. Mrô sa khŏm tŏh lui anai. Khŏm buh mă anai. Mrô sa khŏm buh mă, buh ao pơsơi kơ tơlơi bơngač amăng črăn 12. Ao pơsơi, ao jap, anŭn jing ao arăng pioh brơi kơ ƀing tơhan. Kơ ñu buh. Kiăng kơ wai lăng drơi jăn ñu čơdơ̆ng mơ̆ng koi anai. Gah anăp, gah rŏng. Huĭ kơ djơ̆ đao arăng. Djơ̆ kơ ƀrŏm arăng pơnah. Kiăng kơ wai lăng drơi jăn kơ tơhan. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Nanao, nanao yang sat ñu hlăk blah ƀing ta, ñu tấn công ƀing ta, mă hrăp ơi Pêtrôs ñu laĭ. Ayăt ƀing gih jing yang sat kar hăng mông dul ñu ur grĕñ jum dar ƀing gih. Ñu dŏ tui duah kơ hlơi tơdu rơmơ̆n ñu či kĕ ƀơ̆ng. Tui anŭn yơh, hlăk ơi Pôl ñu dŏ sang mơnă. Ñu ƀuh kơ ƀing tơhan dŏ gak. Ñu čan mă rup ƀing tơhan. Ô, ƀing đaŏ ƀing ta hrup hăng tơhan. Laih anŭn khŏm mă yua abih bang dram gơnam pơblah. Yua trang bị mọi khí giới. Amăng anŭn hmâo mŭk pơsơi, ao pơsơi, khiơl, đao, rĭ hrăng, khŏ. Kiăng kơ dŏ kơjăp amăng tơlơi pơblah. Amăng Êphêsô črăn 6, črăn 10. Jơlan 10, 20. Amăng anŭn ơi Pôl ñu ră amăng jơlan 14, ñu buh bĕ ao pơsơi jing tơlơi tơpă. Ră anai ƀing ta hơdip amăng tơlơi tơpă Khua Yang. Ƀing ta ƀu anăm ôh ngă tôm nôm amăng tơlơi bruă hiam. Tơdah ƀing ta kiăng tui hơduah ngă bruă hiam kiăng hmâo tơlơi pơklaih ƀu hmâo ôh. Danh ngôn Yuan ñu laĭ anai: Cả đời làm lành không đủ. Một ngày làm ác, ác có dư. Tui anŭn ƀing đạo Phật ñu hmâo boh hră anŭn. Samơ̆ ñu gơñu gir nao tu pô ñu, tu thân tích đức kiăng tui hơduah tơlơi hiam kơ ñu. Samơ̆ ñu hmâo ñu laĭ abih tơlơi hơdip ñu ngă hiam, hiam ƀu anăm tôm ôh. Samơ̆ sa hrơi ngă sat, sat rơbeh blai. Ƀing ta pơmĭn hmâo hlơi ƀu anăm ngă hiam. Samơ̆ ƀing ta bơni Ơi Adai. Ƀing ta dưi yap jing mơnuih tơpă hiam yua kơ ƀing ta đaŏ. Ră anai ƀing ta jing mơnuih tơpă yua kơ tơlơi ƀing ta đaŏ. Samơ̆ tăp năng hmâo lu wơ̆t ƀing ta dŏ đing sal kơ tơlơi pap Ơi Adai. Ơi Adai ƀu anăm pap kơ ƀing ta ôh. Kâo anai jing mơnuih soh prŏng anai, soh lu anai, Ơi Adai ƀu anăm pap. Hlak kâo dŏ ngă tha sang yang pơ plơi Prŏng mơ̆n. Tha sang yang chi hội plơi Bui mơ̆n. Hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai. Tui anŭn yua kơ hmâo tơlơi truh amăng sang anŏ, tơlơi truh, tơlơi anai, tơlơi adih, rŭng răng sang anŏ, hmâo tơlơi ruă duăm. Sui thŭn sui blan, anăm huai. Nao pơ sang Ơi Adai kiăng kơ rơkâo iâu laĭ. Tơlơi soh anŭn, pluh thŭn dôm, pluh dôm thŭn rơgao laih. Ră anai ră glaĭ. Hrŏm pơhaih glaĭ dŏ hơwơ̆t dơ̆ng. Ơ, tơlơi soh kâo soh prŏng ăl. Kâo huĭ Ơi Adai ƀu pap kâo, rơkâo ƀing tha sang yang ta iâu laĭ djru. Tơl tơdơi, nao dơ̆ng, ră glaĭ dơ̆ng. Yua hơget tui anŭn? Pô anŭn ñu dŏ đing tơlơi pap Ơi Adai. Nghi ngờ tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai, mĭn, ôh, Ơi Adai ƀu anăm pap ôh, yang sat ñu tấn công kơ pô anŭn, ih ƀuh bĕ. Tơlơi sang anŏ ih rŭng răng, hmâo tơlơi truh, tơlơi anai, anai, ih ñăm anai. Pô ih ruă nuă ƀu thâo huai anai. Yua kơ Ơi Adai ka pap ôh tơlơi soh ih. Ơi Adai phak ih anai. Ngă brơi pô anŭn rŭng răng. Yang sat ñu tấn công kơ ƀing ta, tơdah ƀing ta ƀu kơnang kơ Khua Yêsu. Tơdah ƀing ta ƀu hơdip ôh hăng tơlơi pap. Khŏm ƀing ta thâo, tơdah ƀing ta đaŏ laih kơ Khua Yang, abih bang tơlơi soh ƀing ta, Khua Yêsu ñu rao laih hăng drah ñu. Tơlơi soh ƀing ta ñu pơ̆ng laih ƀơi kơyâo pơkal, anai ƀing ta hơdip jing mơnuih phrâo. Abih bang tơlơi soh hơđăp, tơlơi soh ƀing ta ñu pap brơi laih. Wơ̆t dah lŏm ta tơlơi truh anŭn, yang sat ñu kiăng ngă kơ ƀing ta, tấn công ƀing ta, ñu ƀu kiăng ôh ƀing ta dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua, dŏ amăng tơlơi hơđơ̆ng. Laih anŭn ñu kiăng ngă pơrăm ƀing ta. Boh anai kiăng ƀing ta ngă rơngiă hĭ tơlơi đaŏ amăng ƀing ta. Đaŏ kơ Ơi Adai. Mất lòng tin kơ Ơi Adai. Anŭn tơlơi kơñăm yang sat. Buh ao pơsơi tơlơi bơngač, buh mă tơlơi hơdip phrâo, buh mă tơlơi hơdip rơgoh hiam Khua Yang Yêsu pha brơi, tơlơi tơpă Khua Yang Yêsu pha brơi. Êphêsô črăn 2, črăn 8. Yua mơ̆ng tơlơi pap yơh ƀing gih klaih laih hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi pơklaih anŭn ƀu tơbiă rai mơ̆ng ƀing gih pô ôh, samơ̆ jing tơlơi Ơi Adai pha brơi. Ƀing ta hơdip yua kơ tơlơi Khua Yêsu Krist pha brơi ƀing ta. Ñu pơklaih ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă bruă hiam. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ta ngă bruă hiam kiăng kơ hmâo tơlơi pơklaih. Ră anai ƀing ta jing mơnuih phrâo, ƀing ta khŏm hơdip amăng tơlơi tơpă, ngă bruă hiam, yua kơ mơnuih anŭn, kơnuih anŭn kiăng kơ ngă bruă hiam, ngă bruă hơdip pơhing ang anăn Khua Yang ƀing ta. Tal dua, khŏm buh mă, amăng anai ƀing ta ƀuh ñu anai. Khŏm buh mă Khua Yang Yêsu Krist, amăng črăn 14. Kơnuih yang đar ƀing ta, tơlơi hơget hiam, tơlơi hơget tŭ yua mơak, ta čang ta mơ̆ hlâo. Laih anŭn pô pơkŏn tơdơi kơ ta. Ta ưu tiên pô ta hlâo pioh kơ arăng tơdơi. Ơi Pôl ñu iâu pơthưr kơ ƀing ta ñu anai: Buh bĕ, buh mă bĕ Khua Yang Yêsu Krist. Khua Yang Yêsu ñu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai. Ƀu djơ̆ kiăng kơ tŭ yua kơ pô ñu ôh. Ñu dŏ laih amăng dêh čar pơtao ñu amăng plei hiam, ñu ngă pơtao amăng anih anŭn. Tơlơi hiam rŏ, tơlơi drưh ang ñu. Samơ̆ ñu trŭn laih pơ tơnah anai. Ƀu djơ̆ tơlơi tŭ yua kơ ñu. Samơ̆ tŭ yua kơ kâo, tŭ yua kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Ñu kiăng pơklaih kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi djai. Kiăng pha brơi ƀing ta tơlơi hơdip phrâo. Tui anŭn yơh. Ơi Pôl ñu iâu kơ rĭm čô ƀing ta. Iâu pơthưr ƀing ta. Hơdip hrup Khua Yang. Buh mă kơnuih Khua Yang amăng ƀing ta. Hmâo tơlơi adoh ƀing ta juăt adoh. Brơi mơnuih pơkŏn lăng ƀuh Khua Yang amăng ih. Tơdah ƀing ta ƀu buh ôh kơnuih Khua Yang ƀing ta, hlơi thâo ƀuh kơ ta. Tui anŭn yơh ơi Pôl čih amăng hră Philip črăn 2, črăn 5 truh črăn 8 kâo kiăng đŏk kơ ƀing ta mơ̆n anai. Brơi ƀing gih hmâo bĕ jua pơmĭn kar hăng Yang Krist hmâo laih. Wơ̆t dah ñu hmâo kơnuih Ơi Adai pô, samơ̆ ñu ƀu lăng tơlơi ñu pơmơđơr hăng Ơi Adai jing tơlơi ñu khŏm djă pioh ôh. Ñu hmâo lui hĭ laih ñu pô, laih anŭn buh mă rup sa čô hlŭn, jing hĭ kar hăng ană mơnuih. Ñu hmâo pơrơđah rai kar hăng sa čô mơnuih. Ñu pơtrŭn ñu pô, laih anŭn gưt asăp tơl djai. Hloh kơ anŭn dơ̆ng, tŭ tơlơi djai ƀơi kyâo bơrkal. Mơnuih soh hơđăp ƀing ta, ƀing ta khăp ngă hluai tui tơlơi kiăng ƀing ta, tơlơi amoaih ƀing ta gah asar đeh anai. Samơ̆ tơdah ƀing ta buh mă Yang Krist amăng ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta, anŭn tơlơi hơdip phrâo či pơrơđah kơ tơlơi khăp Khua Yang ƀing ta, či pơrơđah tơlơi khăp tơdruă ƀing ta, pơrơđah kơnuih hiam ƀing ta. Laih anŭn tơlơi hơdip ƀing ta ngă pơhing ang Khua Yang ƀing ta. Kơnơ̆ng hlơi pô buh mă Khua Yang amăng ñu, dưi dŏ amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Khua Yang Yêsu ñu ruai hmâo tơlơi pơhmu amăng hră Mathiơ črăn 22, črăn 1 truh kơ črăn 14 ñu laĭ. Ñu pơhmu kơ dêh čar pơtao Ơi Adai. Hrup hăng sa Yua sa čô pô pĭt ñu ƀu thâo ôh mông pă hrơi pă kơ ñu pơdưh. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai ơ Khua Yang, lu wơ̆t ƀing đaŏ gơmơi ƀu pơdưh nanao ôh. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi thâo răng nanao tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi mông dŏ hơdip lŏn tơnah anai. Tui gơmơi hmư̆ tơ̆ng mĭn. Kiăng kơ gơmơi thâo tŏh lui hĭ tơlơi kơnăm mơmŏt amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi mông. Dŏ hơdip amăng lăm kơ gơmơi ơ Khua Yang. Lu wơ̆t tơlơi kơnăm mơmŏt lŏn tơnah anai gom hĭ tơlơi pơmĭn gơmơi. Gom hĭ pran jua gơmơi. Kiăng kơ ƀu thâo krăn tơlơi bơngač. Kiăng kơ rĭm čô krah sang Ơi Adai gơmơi tŏh glŏm lơi tơlơi kơnăm mơmŏt amăng pran jua gơmơi, kiăng gơmơi buh mă ao mơsai amăng tơlơi